Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Inna lilláhi wa inna ilaihi rajiún. Arkánor zobinottú kuc báiyer mor báiyain ókkol, Allah subhánahu wa taálaye zará Allar rastar mazé cóhid óiye inor mutaalek bicí zoruri kessú hotá onorár muúntu tulí dóribolla bóli házir óiyi. Aqulu wa billahi toufik. Onorá decór baáire ebong bútore asó de báiyain ókkol, Allah subhánahu wa taálaye zará Allar rastar mazé cóhid óiye ítarar moijjé no óite hoiyé, bolke ítara zinda Allar dorbaror mazé tará rizik hár, Allar hátot mazé tará hefazotor mazé asé, en hoiyé Kuranor fáisala. Aziya onorá añára Arkánor zobinor mazé bicí lamba thaim dóriyóre bicí báiyain cóhid óiye de asé, iínor mutaalek boóut báiyaindóttu boóut dhílla guman aáit fare. Lekin añárar guman ekkán hotá, kíyal gora ekkán hotá, Allah Kuranot mazé hoiyé de yían ekkán hotá. Allah Kuranot hoiyé de yían óilde sóthik, ziyánor harone, ziyánor illote, ziyánor zoriya añára onorálla bóliyóre jonnot toiyar ói táikke, iín óilde cóhid ókkolólla. E cóhidor bicí tomonna goijjé de bicí manúic asé, Allah taráre kobul no goré. Lekin kessú kessú basí basí cuni cuni Allah subhánahu wa taála zaré rahámot goijjé, zaré doya goijjé, taré ene Allar kolima bulondó goríbolla Allar rastar mazé cóhid gora faiyé de, ítarar dóilla bála manúic Kuran ar hádis milailé oinno kiyé óit no fare. Walakin añára ehón ki gorír, kessú báiyainde taán toccín gorír. Ene zará Allar rastar mazé zaiyóre, nizor zan ar mal loiyóre, zará kolima bulondó goríbolla kaferor mukabala goijjé, ítarar dóilla bála manúic Islamor mazé zodi tuai saádde óile, risác goillé oinno manúic tuai lot faa no za. Tobe añára e zinícor mazé añára onorá e tomonna yían jonnot moribár fúañti fúañti hásil goríbolla endilla uggúa bikti, endilla uggúa cóks Allah toiyar no goré, illa zará cóhid óiye. Endilla hodún cóhid añárar hanor mazé fúna zar. Yíanottún añára iborot hásil gorít fari, añárar kolófor mazé añára cántona dit fari. Allaye Arkánor zobinor mazé añáráre jihád goddé yían lot faiyére kúcir hóbor ekkán asé de yían ki, añára Allar rastar mazé cóhid ódde óile jonnotor fáisala añárálla ói zaiboi, jonnot wajib ói zaiboi. Etolla mor báiyo, onorá ze ziyántu óibo uggúa bidiyo bála faiyó, ar uggúa musúlman zatire cíyar gorí do. Iín Kuranor fáisala, zará Allar rastar mazé cóhid óiye, ítararé mootor loi tabir no goré, Allaye ki hoiyé, bal ahya en hoiyé. Ítara zinda asé, aññí robor hañsé en hoiyé. Endilla gorobe tamam jahánoré uggúa faledde, aññí óite duniyar mazé zedún manúic onorá añára zedún banaiyé dekír, asmán zobin beggúlun banaiyé de uggúa kader kudurot, híbaye zodi hefazot goré en hoódde óile, manúic íballa añára onoráttu sinta gorí honó laf nái. Bos, añára dua goijjúm. Añára dua goijjúm, fottí uggúa báiyainde zará Allar rastar mazé cóhid ói zargói ítaralla dua goijjúm. Fúañti fúañti añárar moksód ze añára duniyattún bidai óibar fúañti fúañti Allar dorbaror mazé zai nazu niyamot háito mone hoilé, jonnotor acá goittó mone hoódde óile, añárattú cóhidor tomonna iín goittó mone hoódde óile, añárattún jihádolla lama foribó. Ó báiyain ókkol, añára onorá yían añárar kúckoborí, kessú báiyaindóttun yían naguwari mikká lagit fare. Jihád mani maramari diya, yían fosát yían lage. Fosátore añára gom hoóir, gomoré fosát hoóir. Otoso yían Kuran ar hádisor uldha. Allah subhánahu wa taálaye ze manúic Allar rastar mazé zane male cóhid óiye ítarar tomonna beci raikké. Iín mutaaddod Kurane pakor ayat beca beci aiccé. Añára onorá sofor goríyore, fañs ottó nomás fori, bafmar loiyóre mutabek táki, bafmar hédmot gorí, Arkánor zobinor ze wake óiye de mamala asé, yíanor mazé, jihádor mazé fottí uggúa báiyainde hissá loiyúm. Bidiyo beci beci cíyar gorí diyúm. Zodiyó tuñí cenel ibár mazé noiya aiccó de óile, ibáttun Arkánor zobinor kúcbu aibó 24 gónta, Arkan 24 ottún. Onoráttun bála lailé onorá fottí uggúa báiyainde sabskraib gorí rakíba, deikkó yíantu goródde diya. Ó báiyain ókkol, bicí mehénnot gorí onorár hañsé bidiyo ibá foóñsai diya. Hocto bicto goríyore. Onoráye soport gorí zodde óile incáallah biiznillah Arkánor zobinor kúcbu onorár fúnaiyum bóliyore yían wada táibo. Allah toufik dile. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.